Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam anag pailingad itinagan a Mayra at agapangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Batingwed ken Sakla family iti Quirino Province from Argel 1895. Kabsat ko ani Juliet Limos nga adda ijay Malaysia ken gayam ko ani Annalyn Correa from Zenel Limos Guaves. Ni manong ko Mark Dawa ijay Taiwan from Flor Bumidang iti Ifugao. Babik ani Yashen Gail Bautista ti Tagudin Ilocos Sur from Radiator Spring at Route 66. Makablaawan pa iti Miko family ti Antotot Kasibo Nueva Vizcaya kan Soriano family iti Malasike Pangasinan. Kastamot nila kay ko Kevin Palma ti Baginay Manawag Pangasinan from Christine Miko Palma. Advance Happy Valentine's to my wife, Genevieve Asuncion from husband Louis Asuncion. Advance Happy Birthday ti apok ani J. Marimbat Jr. ti Silap Solano from Lola Jean ti Singapore. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Shout out kada Rodalina Sagid iti Singapore. H. Bar Isla Romano, Marites Ngalatan iti Singapore, Chelaida Abad iti Malaysia, Menchi Oredina, Ofelia Ildeponso iti Lebanon, ni Jasmine Rivera, Karag Zen, Maricar Rogelio ken Mary Jane Chu.
Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Myra. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Myra. Saan asyak ti OFW no diket nilakay ko. Agtrab-trabaho ijay Saudi nilakay ko manang. Siyak agtagtagibalayak. Adamay sa nga anak mi kat dananang kantatang ko ti kadwami diti balay. Adamot padas kumanang akayat ko apaidrama, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addan sumagmamano atawan nilakay ko, ijay Saudi. Imawag ka din nila kay mau anak ka. Kumusta ka nun ngay? Imawagan tatang. Ado ka no ngamin ti trabaho da kadagiti kalabas nga aldaw, iso asaan anak kaawag. Nasaya at no kasta. Ay na, makapadanag no kastya asaan nga umawawag. Wen nga rod tatang. Ngam kaasi ti Diyos, nasaya at mo ti kasasaad na ijay. Ay, wen gayam, nagpawit ka nun iti kwarta. Inakto alaan inton madamdama tatang. Agdiretso akto mo ton agumatang kadagiti kasapulan tayo diti balay. Sige anak ko, aganad ka. Ay wan, apay no itugot mo ni nanang mo tapno adda kadwam. Siya kunti mga sikaso itaapo ka. Saanan tatang, ang mga numabannog ni nanang. Agbati kayo laangan diti balay. Amangan ngamin numaladawak, ta dumagasak man iti paggatangan ti kurtina. Sukatak man dagiti kurtina tayo tani, kasladaan mo't aminen. Ay na, Myra anak ko. Napintas pa'y lang mo't dagiti kurtina. Mabalin pa'y dagita. Saan ka agastos? Dagiti lang importante ti gatangem. Agurnong kakikday. Wen ka di tatang. Di kay madanagan, talaga adagiti laeng kasapulan tayo tigatangag. Hello, Robert, lakay. Hello, bakit? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat. Si Kangay. Kastoy, medyo nabannog. Amamutan ti trabaho ti driver. Medyo narigat. At ang amin tin-deliver mi ti construction site. Anadam tabagim lakay. Wen. Oh, naalam ka din dyan pauit ka kwarta? Ay, wen gayam. Ada ko may bagakkan ka. Kaya't ko kumapaikan iti tiles di kusina tayo. Tapno na pintas mo't akitaan Apay, Myra, daan ka di una yun ti datar na? Saan pa'y mo't kit di? Napinpintas mo't laang no masukatanan. Madagan ka day ta Ang no mabalin, agurnong ka kuma. Taditay amo nagnanayon nga daak ditoy. May mayat mo't lang no adaor nung tabakit. Tapno ada para emergency tayo. Di kagdanag, agurnungak to. Kaya't ko lang mo't apapintasan to'y balay. Tapno maragsakan ka mo't ayin ton agawid ka. Sige nga rod, bakit? Adakan ka day ta. Alang nga rodan, umawag ak tumanan. Sige nga rod, lakay. Bye! Tatang, mapanyon to man ayaban ni Nardo. Paaramid ko kumandya tiles ti kusina. Nay, talaga kade apat tiles mo ti kusina tayo, Myra? Huwag nga agpaiso anak ko. Nagmayat pa'y mo't datar na. Napintas pa'y laeng. Nga rod
Sukatanon nanang tapno na pinpintas. Kakaiso na nagpawit ni Robert iti kwarta. Isong adda mausar tayo. Imbagam ka di ka ni Robert day taaplanaw. Tatang, imanugot mo't. Amumot adi na ka mabalin a pagkadkadan di asawa anak ko. Nga raw. Iso asang ka ibagakin ka nga agurnong kamay ra. Apay, namnamaam ngagnanayon di asawa mo di saudek. Tatang, Ay, apaw. palpalagi pandakalaang anak ko. Di mo ko matagidaksan. Hustaw ni nanang mo. Ka di, maawatak. Saan kayo magdanag? Talaga adagitila ang importante ti paggasgastusak. Nay, malmalpas mo gaya mo day tayo papaaramid mo anak. Talaga na daras ti trabaho na da maaramat a kwarta. Kurang nga rodon tatang. Iso nga awagak manon ni Robert. Tap nagpawit manon, tani. Adapay gaya materialis a masapo lagatangan. Apay no ituloy mong tulaeng ngayon inton agpawit manin nila kay mau. Kakaasimot ni agiremedyo manan iti ipawit na ka. Sa paisaan pa na danon ti sweldo da. Adda kwarta na day tatang. Imposible nga awan. Adda urnong ni Robert ijay Saudi. Kasta kanayon ti mapaspasamak tunggal agsweldo ti asawak manang Emmy. Adda kanayon ipaaramid ko wenno gatangek. Iso ka daw yan akurang ti maipawpawit ti asawak. Sang kaibaga namot ket di amasapol nga agimped ken agurnungak tapno uray anya kano ti mapasamak. Addanto kautan mi para iti kasapulan mi wano anyaman nga emergency adumteng. Ngem natangken ti ulok manang, tanagsam makedak akanayon nga adda maipawit ti asawak. Hello, Robert, lakay. Imawagak, tay palagip ko kumaadandanin kasangay ti anak ta. Aywan bakit? Tsak nalipatan day ta. Kayat ko mga imbitaron dagiti kaaruba tayo nga da anak da. Tapno naragsak mo't ati kasangay ti anak ta. Di agsagana kayong ton di tabalay. Day tangarod ti ibagak kumaken ka. Kayat ko nga iti kumamay sa fast food chain ti pakaangayan ti birthday ti anak ta. Nagkanbasa kon, kat ada na ipareserve kon. Kasta ka di? Wan, lakay. Isong agi patulod kanton ti pagbayad ko iti nagpareserbaak. Wala, bakit? Pauwitan ka dagos. Ay na, agyaman ak lakay. Sigurado naragsak to ti birthday ti anak ta. Sayang laang tawan ka dito eh. Saan mo maimatangan ti kasangay ti anak ta? Sa nabali bakit? Di napatag. Masilibraran ti kasangay ti anak ta. Ay, sige nga rod lakay. Urayat ti ipawit mo ah. Bye!
Anya ti kunam anak ko. Iti fast food chay ti pakaangayan ti kasangay ti apo ko. Wen tatang, apay ka di? Nay, saan nga ta nagastos unay day ta anak ko? Wen nga road, amo ka din ni Robert day ta planom anak ko. Wen nanang, tatang, kinapudno na, or-urayo kunti pauit na akwarta, tapno mabayada kunti reservation ko. Ay na anak ko, dakkel manen agastos day ta nga inaramid mo. Kakaasi mo ti asawa amang manggad ijay Saudi. Idento ta si ka, day talagas gastos ti aramidam. Nanang, para matlay ti anak mi day ti aramidek. Kasangay na nga rod, kat kayat ko nga imbitaran amin dagiti addaanak na akaaruba tayo. Saan nga ta pa nagpalangguad day tangar aramidam maun Mayra? Ni tatang met, kayat ko laang anaragsakto ti kasangay ti apo ko yo. Nasayaat mo tay mawag kalakay. Inton bigatan ti kasangay ti anak ta. Bakit? Ni, apay lakay. Agsakit ka di. Apay akas ta ti boses mo. Madandanagan lang amin, Mayra. Apay aya, anya tinapasamak. Mayra, agigkap day ti trabahador dito'y kumpanya nga ayan ko. Anya? Kat? May saka ka dagiti maikat, Robert? Awan pa'y matkit di timbagada. Ngam, saksak bayak lang ti posible ang mapasamak. Ay, basta saan ka nga agpanunot iti negatibo? Saan ka ang maikat iti trabaho? Sapay la kumaa. Tauray dagiti kakadwak dito ikat madantanagan da. Amangan numapawit kami at na oras. Saan mo apanunutan day talakay? Amok, saan ka ang maikat iti trabaho? Mayra, bakit? Ha? Robert? Adda ka? Wan Mayra, nagawid ak. Apay aday mo imbagbaga nga agawid ka. Sinabat na ka kumay di airport. Saanin? Talagang inarantak tinagawid adiyo mo. Tapno saan kayo nga aggastos iti pa ng sabat yung kanyak. Oh, di nakadipastra kan. Ay, mo nagkalakay. Ay na, mailiwak ka talaga kan. Oray syakmat Ayan ti anak ta. Dananang kan tatangay. Remor ni tatang. Dananang kan ti anak ta, adada iti siled. Isursuro ni nanang ti anak ta iti assignment na. Ay na, sigurado amakla at dalakit di. Iti sorpresa nga idadatang mo, lakay. Laat ti panagawid ti asawak manang Emmy.
Naklaat kami amin, tadi na imbaga nga agawid gayam. Ngam ti dimi ni namnama, may sagayam ti asawa kadagiti na ikat iti kumpanya apag trab-trabahuan na iti Saudi. Naklaat pati dananang kentatang iti napasamak, ngam saan kami anaawanan iti namnama manang. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagbirok ti asawak iti pagtrabahuan na dito'y pagilian tayo. Pag subsublin da kiti nagaplayak bakit? Barang maala ako, tapno makarugiak mo tin nagtrabaho. Wen lakay, saan ka maawanan iti namnama? Addan tulat ta. Narigat lang amin ti mangrugi bakit? Ay, pasensya ka na, tadyak mo't ni namnama akas ti mapasama kanya kiti Saudi. Kunak nagbayagak ijay, tapno maipaayan kayo kumay tinasaysayata pa nagbiag. Sana bali, agtinulong ta. Di ka madanagan. Manang nga asi ti Diyos. Myra, adala ko makayat ko adamagan gan ka. Anya day jay? Nakaornong ka kadimot laeng manipod ka dagiti impat patulod ko aswildok kan ka. Ha? Bakit? Pagdamdamagan ka, ada ka di ornong mo? Awan nga rod, lakay. Ha? Nakita mo't tinapanan na saan ka di? Naipatarimaan ko daytoy balay. Saanon akas iti pinanawam idi? Uray basit lang agatad? Awan la ka din tinaidulin mo, Myra? Awan. Diyak mo't ninamnama mapasamak kan katikas jay. Dayto yun ti kanayan kong ibagakan ka edi. Nga agurnong ka. Tadi tay amunaan niya dagiti sumarno ang mapasamak. Kasanungay na dakalata pagkasapulan. Pangalaan tayo ngay. Kat awan pa mo tinabiro ka katrabaho. Pasensya kan, Robert. Ay na, masyanak iti manugang tabakat. Uray siya ka. Kalaat mo't tinapasamak. Daytan, di ka na yun kung nga ipalagip ka ni Myra. Saan na anamnamaan, akanayon nga daidya abroad nila kay na. Masapol nga daornong na tanoan na mapasamak akastaw saan da nga agbanag ang nakakaasay. Lakay. Anya nga ita, napasama ka. Kasi pa'y ti manugang ta nga agbirberok iti trabaho na. No kumada ornong ti anak ta, di ore aginanapay kumamat ni Robert. Amo kakalpasan dagiti napasamak kan kuha na ijay sauday. Madipay latirik na. Mapalpaliiw ko mat day talakay. Kanayon ang maimay-mayang. Ngarod Naunag akanayon ti pampanunutan na. Ay, unay mo't ngaminan ti kasjaya na pasamak aya. Ay, saan tayo mo't kiti atengel dagiti pagtag. So nga ti kasayatan nga ramidin tayo bakit? Agkararag tayo Asapay la kumata makasapol mo't langan iti trabaho ni Robert. Apayan anak ko, anyat mapaspasamakan ka. Apay ngagmamayo ka. I feel so cold, Mommy. I'm trembling. Anya? I don't feel well, Mommy.
I'm sick. Ay, sus, apa yan nga eh. Oh my God, anak ko. Mapantay di si Led. Oh my God. Naimbag ta si Mangpet kan Robert. Nagngato ti gurigor ti anak ta. Anya? Itay si Mangpet, agmamayo. Kuna na ama ditirik nana. Ni, masapol nga ipantanay iti ospital ta anak ta. Awan kwarta tayo. Mayra, saan mo na panunutan day ta? Ti importante, may panidya ospital ta anak ta. Makamuak to nga agiremedyo iti mabusbos. Mabit lang, mga yabak iti pagluganan tayo. Ipantan iti ospital ta anak ta. Lakay, nadengge ti anak ta. Imbaglaangan ta na itaray ta adagos dito ospital. Di ka nagdanag. Adan dito ospital ta anak ta. Madaman na tamtamingan dagiti doktor. Basol ko amin daytoy. No sa anak ko maagas ta durunay. Ada ko makwarta mausar dito ospital. Saan ka kumakakaasing agi remedyo iti busbuson ta ditoy? Di mon panunutan day jay. Ti importante, ada dito yun ta anak ta. Kat awanan ti rumbong nga pagdanagan ta. Robert. Di mon pabasulan ti bagim. Adamat basol ko. Sa anak ka nagurnong, idadaak pa ilangan di Saudi. Impawit ko kan kati amin na sweldok. Hanggang sana bali. Amutan to ninton sumaruno, Mayra. Ang yaman at tanawatan na, Robert. No sa bali lang at ang asawa. Ang mga no insina na kun, kapoy tinaramid ko. Asawa ka, Mayra. Rumbang lang asyak to umuna ang makaawat kan ka. Katagbalin ko man eleksyon ka data daytoy anapasamak. Asaan lang nga iti agdama ti rumbang apanunutan. No di kat iraman akanayon ti masakbayan. Nanang, tatang, ada kamin. Ay bakit adan ti apo ko ta? Nairuwardan iti ospital. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tanakalasat iti pagad ti apo ko ta. Hawanan ti rumbang nga pagdanagan nyo, nanang, tatang. Naimbagan ti apo ko yaw. Ay na, agyaman kami matkan ka, abarok. Gapo iti kinasaya at mo. Kalpasan dagiti napasamak. Nagtalinaad ka man nakaawat nga asawa ka ni Mayra. Huwag nga agpay sa Robert. Na kami pa iti mabainan nga po iti napasamak. Ang mga no pampanunuta masaan mi pinalagipan ni Mayra nga anak may. Libatin yun dahi tatang. Agyaman akmot kada kayo Tada kayo anang taraba iti pamilya. Kabayatan ti kaawan ko iti danada. Ken adagayam na pinta sa damang nga ibagak kada kayo. Ha? Anya day jay, Robert? Mayra, bakit? Nanang, tatang, aday mawag kanya kitay. Ti sekretarya ti kumpanya nag-aplayak. Naawatak ka nun iti trabaho nga inaplayak. Ha? Agpay sa Robert? Agyaman na, Diyos ko. Ay nasaya at adamag day ta. Wood nga road. Ala, aginana kayo, tagluto ni nanang yo, iti pagsasanguan tayo. Selebraran tayo, ti kinaimbag kada tayo, ti Diyos.
Nakalasat iti paggad ti anak ko, ken naawat iti trabaho nilakay ko. Dagita ti parabor nga impaay ti Diyos iti pamilyami manang emi. Agyaman akmet tanadaanak iti man nakaawat nga asawa, nga iti laksid dagiti nagkurangak, nagtalinaed ti kinapatag ko kenkwana. Ita adda natalged a trabaho ti asawak, kat awanen ti plano na pay nga agsubli iti ballasiw taaw. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Myra. Myra, pagayam ko, napintas ti pakasaritaam. Ken husto ti kunam, apakaagsawan iti nabalitukan nga adal. Talaga nagasat ka, taman nakaawat, ken manangipateg ti asawam, nga itilaksid dagiti nagdalanan nyo apan nubok, nagtalinaed a nabigket ti panagdadanggay yo asang kapamilya. Sapay la kuma tamataginayon ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Mapu